Ti sarebbe la mio vita. Oh, la mio capelli bionda. Cumu? In tutti i capelli bionda. In tuttu ti t'hè cumpita. Dunque, vo passate voi, ti farebbe la mio vita. Oh, chì mi calda, mi calda. Ti piace? Ma mi piace. Sò allora, allora, ma ti và bè, nò? Sì. Mi piace assai quandu tù, eiu sò felice cù tè. Ah, bon? Sò tranquilla. Eiu dicu, eh. Sì, questa amica, ma chì, nò? Adesso tù, u padrone. Ah, sai, eiu t'aghju sempre a fame. Sì, ma tù t'hai sempre a fame. Allora, ma perchè chì tù veni sempre cusì? Allora. Ah, mi piace, mi piace. Eiu sò sempre solu, tù mi lasci sempre solu, allora eiu bevu. Ma nò, mi Ghjuacchì, sò quì cù tè, allora, ma chì ti dici chì tù mi tocca più, hai capitu? Lasciami stà. Oh, ma sì sempre in traccia di dà a manu cusì, allora, vedi chì sò in traccia di cosa? Canta una canzone, canta. Brunetta, datti curagiu. Mi ci vole curagiu cù tè, quì. Chì t'aghju sempre lu cantu. Tuttu cantu, Ghjuacchì. Li scherzi chì tù m'hai fattu, cun tè mi ne vogliu gattu. Ma sincera cum'è mè, ùn ne truverai un altru. Aspetta, chì veni à dì? Chì veni à dì, o Ghjuacchì? T'aghju fattu scherzi, ùn t'aghju micca fattu scherzi. È eiu m'hai fattu scherzi. È cosa t'aghju fattu? Ma sai tù, eh? Cumu sò? Po tù sì bella allora, eh? Cosa bella, eh? Cosa bella, sì. Possu cosce cun tè? È cosa la cosci cù mè? Cosa la cosci cù mè? Allora. Oh, mio amore. Oh, Madonna, Ghjuacchì! Ma chì ti sta bè, ora? Bè appena, bè, bè, oh. Ma cunnosci sta canzone? Quale? Ghjuvan Filippu era in piazza, chì pienghjia è si urtuliava, a signora li dumandò: ma chì hai, o Ghjuvan Filì? Signore, s'è tù vulessi, in casa eiu mi ne entreri, a signora li rispondì, caccia è metta, o Ghjuvan Filì. A signora li rispondì, caccia è metta, o Ghjuvan Filì. Oh, si sputri, si sputri, eh. Ùn pensate chì t'affari, nò, ùn pensate chì t'affari. Una letticuna in capu è t'affari. Nò, nò, ùn sò micca d'accunsentu, eh. È perchè? È perchè sò stanca eiu. Oh, ti sì sempre stanca, ti faci pensà chì tù sì stanca. Ma chì voli? Facciu l'ortu, facciu i bucati di pani, facciu da magnà, cosciu. Tù magni, ùn faci micca magnà, tù magni. Magni, sì, ci hè da magnà pà campà, Ghjuacchì. Ah, eiu ti dicu, ti facciu da magnà un bellu tianu, qualcosa cusì, eh? Eiu mi piace, ma bò. È allora? Sì, ma aspetta, Ghjuacchì, emu da andà à a fiera di u casgiu, inseme. S'è tù voli. Andaremu, eh? Dimmi, ma, sì, ma aspetta, ti dicu, dai, chì appena in paese. Sì. Eiu mancu paese. Ma chì ti pò chì ti fai in cità tù? Ùn faci chè andà à fiera, à clic, à clic, à clic. Nò, nò. Ma ùn ti dirò, l'aghju messa in a stanza, ma... Oh, ma chì? Nò, ci hè a to chitarra, s'è tù voli. Ah. Ci hè a to chitarra. Allora, Ghjuacchì, canta. Aspetta, chì canta, nò? Aspetta una seconda, nò? Uè, ti pò chì tù pensi nervosu, eh, ti dicu, sì troppu nervosu. Lasciami cantà, oh. Canta, canta, Ghjuacchì, canta. Ùn ci hè chè furtuna nè destinu. Caminava solu à l'acqua fresca. Cusì chì m'hà buttatu, ma chì cosa? Cù l'ombra di la luna bè vicina, in manu tenendu la mio ghjiretta. Beata funtanella di San Petru, è l'acqua fresca senza sole. Ma ti ricordi chì a funtana di San Petru in paese, ti ricordi? Quandu andava à a funtana, tù mi cunsigliavi sempre. È tù a funtana di Ghjuacchinu? Iè, ma a funtana di Ghjuacchinu hè secca, oh. Hè secca. Hè secca a funtana di Ghjuacchinu. Oh, ùn hè micca secca. Cumu ùn hè micca secca? Oh, fà casu à tè, dì. Madonna. Ah, t'aghju mustratu a funtanella di Ghjuacchinu hè secca. Oh, ma cosa, ma Ghjuacchinu, aspetta. Sta calmu. Aspetta. Oh, Madonna.